Les yeux fermés dans le vide, le corps faible comme ivre dans une danse horizontale pour changer de côté et chercher en vain la position idéale au sommeil. Je sombre dans la torpeur à chaque retournement, une longue chute qui devrait aboutir dans l'endormissement. Et puis non, réveil, question, doute, ton visage, ton corps, tes mots à mon oreille, tes excuses, ton départ. Je pars, tu as dit, je pars et ma tête s'est mise à tourner. Ma tête comme un manège qui tourne, on sait jamais quand ça va s'arrêter. Et l'on rit et l'on crie et on a tout de même un peu peur que cela ne s'arrête. N'arrête jamais, que le visage de ceux qui nous regardent demeure à jamais déformé, que tout passe trop vite et que rien ne soit plus jamais comme avant. Et lorsque ça s'arrête, ça tourne et on vacille et la terre n'est plus ferme et on a envie de vomir. Tu as dit je dois partir et moi j'ai mal au cœur. Tu as fini par t'endormir, déchargé de ton fardeau, la nuit te semble plus légère et le sommeil permis, tu dors. Et moi, je caresse ton cou de pied avec mes orteils, cherchant à m'immiscer dans tes rêves, à te maintenir éveillé pour que tu ravales tes mots et changes d'avis. Je me love contre toi, position dite des petites cuillères. Je caresse ton corps, mes mains sur tes cuisses et tes fesses remontent sur ton ventre et ton torse. Elles caressent les alentours et feignent de ne pas sentir ta queue qui se dresse, éveillée, contrairement à toi qui continue de m'ignorer et ronfle. La nuit en ville n'est jamais silencieuse. L'obscurité est habitée par la chaudière qui claque, l'eau chaude qui circule dans les radiateurs, l'air de la ventilation mécanique contrôlée, le ronron du réfrigérateur, le roulis des voitures dans la rue, des cris, des rires, des sorties de boîtes de nuit, ivresse du soir ou du petit matin. Et même lorsque tout s'arrête, lorsque les moteurs font une pause et les buveurs sont endormis, même lorsque je me dis enfin qu'il n'y a plus un seul bruit, demeure tout de même un souffle, une respiration, une vibration de l'air différente de celle de la campagne. La ville grésille comme un néon, elle est vivante et son cœur bat dans la nuit. Insomnie étaient deux mots qui résonnent absurdes. Je pars. Allô? Oui, tu me réveilles. Non, c'est pas grave.